Je ne sais pas prier, on ne m'a pas appris. Les yeux fermés, les yeux ouverts, je vis. Entre voler et ramper, je n'ai pas choisi. Alors, je danse sur le front des bois, sur la moustache des loups. Je danse et je bois aux fontaines de l'amour qui ruissellent les 100 jours, mes torrents de vie. Je ne sais pas aimer, on ne m'a pas appris. Se méprendre ou s'adonner, s'ouvrir ou se refermer, je n'ai pas compris. Les amimaux sont comme les animaux, ils ne sont pas bêtes. Ce ne sont pas des oies blanches, ni des pigeons, ni des alouettes sans tête. Ils distinguent les crocs des escrocs, les blaireaux des scélérats, les porcs-épics des pickpockets. Ils n'apprécient les manteaux de fourrure que lorsque résonne à l'intérieur le cœur d'un astrakhan, d'un loup ou d'un renard. Ils se méfient des hypocrites qui nagent entre deux eaux, des crocodiles, des reines ruchissimes et des oligarques qui font rugir les turbots de leurs jaguars. Les animaux préfèrent les gazelles au gasoil, les antilopes aux entourloupes. Ils sentent que le pacha n'est pas chat, que ceux qui nous alpaguent ne sont pas des alpagas, que quand le lama ment et qu'il amasse, on ne voit qu'un blaireau dans un pressbook, parfois au bras d'une taupe modèle, emprisonné dans un manteau de vision, pris au collet dans un boa de plumes. Pourtant, son beau nabab n'est pas un bonobo. Ses saillés sont indignes, car il se conduit en mufle, pas en buffle. Pour tout dire, son élan n'émeut personne. Quand il croit qu'il aime, il n'est qu'un cerf vidé. Nous dirons là qu'il brame, qu'il braie des mots sans âme, dans une langue de beauf. Mais le pacha n'est pas chat. Même le mot chat le sait, car le chat-mot ronronne. Alors les animaux aiment les bouquins et les bouquetins, les livres comme les lièvres. Pour eux, c'est caïman la même chose. Ils apprécient les harengs et les harangues. Leurs grimoires sont brochettes de petites cailles et de cahiers reliés. Il leur faut des becs d'ara et des plumes d'aigle, l'œil du chevreuil, le flair du fourmilier. Carpe diem, et leur vie refait peau neuve. C'est ça, la poésie. Des sansonnets dans des sonnets et des vers d'or dans des orvets. Les animaux possèdent un long cou de girafe pour voir débouler les ravageurs de la langue. Ils pratiquent l'enroulement du hérisson face au barbelé et même leur duvet de canardeau refuse de canarder. Ils préfèrent la loutre à l'outrage et aider les lamentins au lieu de se lamenter. Ils appellent leurs enfants mésanges. Ils sont pleins de bon sens, comme les chauves-souris, tête en bas, qui savent qu'au pays des scélérats, tout est inversé. Mais c'est ainsi que le zombie redevient bison. La baleine, un bel âne, le cordon, le condor, un beau grec, un gros bec, le faudin, un dauphin, le fond gris, un griffon, la vipère, un pivert. Ainsi la braise est zébrée, le castor met son costard, le Maroc se fait maquereau et il file vers Madère sur son dromadaire. Là, il n'y a qu'un koala
pour devenir un Calao, quand bien même un Amsterdam ferait d'un Pays-Bas un pays haut. Et d'un Milan italien de l'an 1000, un Palinde de Rome. Ça se passe en un instant. C'est l'éphémère. Là où tu laisses la mammifère, où les vieux papilles y ont laissé leur cocon. Même un démon anglais s'enfuira des villes, car là où il y a l'amour, love y part. Le roi Arthur, revenant de Suède, tout léopard qu'il est, s'inclinera devant l'Oslo du lac, là où la reine Guenièvre reconstruit la maison de la langue. Elle qui a fait appel à ses animaux, ses chevaliers, électriciens, coulis-maçons, chats repentis et palombillés, artisans du verre, du bois, couvreurs d'œufs de parole, sourciers du beau langage. Dame Guenièvre reconstruit le corps de la langue, le corbeau, celui d'un arbre avec son tronc, sa sève, sa plante des pieds, sa langue des oiseaux. Le chardonneret, sa chemise pour y chanter, les tourneaux, l'hirondelle, un brin de leur nid, le manchot, son bras enfui, le petit duc, sa particule, le roitelet, sa couronne, le léopard, sa parole. Ainsi nous voilà requinqués, et l'idée même d'un orque devient une orchidée. Quand nos animaux nous sont familiers, ils sont nos marmots et nos marmottes, ils sont nos mois et nos moineaux, des musaraignes où règnent nos muses. Ils sont au rang où tant de malfaisants s'abusent par dépit attirés par tout ce qui brille. Alors éloignés des perce-oreilles et des effraies à grosse tête, sur le territoire libéré de la langue, nous faisons des hérons dans l'eau. Je suis le boomerang du verbe. Attrapez-moi, et vous aurez assommé la peur.